Basi bano no kusema likwandi nainde omwanchi omoligererio radio vuno 2.0 FM naende neikende litukulire lya Jumatatu ngo kwaligania asemoro bili tuko basaine chigosori mono bili wochera segeta seni kyo bwanjita nambe amake radio vuna 2.0 FM asomtanda wo YouTube kire tukule Jumatatu asitoko nyara chinga kichoko kwanda chigosori chito na chipe chiko kolekana se kake kendi ngimana nemo ne ikiri eta chinga kitokoligeria se chigosori au to cha kurwa se chigosori buneliyo kumnyoka egosori eli ya rugby ntorigelia gosori okuruta chingundi gosori enko yegati ye chigosori chine chinyinge na nemana chinsemo chonsingolige torensemo yabana banyoroka torige nensemo yabana bamura higongo kwalige ne moncho mo tekereri honyo embono gucha gosimbodo kumira ne kinga sege feeding kota yoka no kunyara ko subscribers mtandao ito YouTube radio vuna 2.0 FM na boigo na bo kunyara ko like na boigo share na bo tige comment ya ugabwe tunyare ukwanera mangi goro chigosori nche konkuru ko Geoffrey Ngongo aiga nime moruli wasane chigosori kereli tukule Jumatatu kuchakera chinsa ikomito gutwara chitaika emeronge nesano weekend sto ukwana chigosori ucheitongo kwaligani kabisa umwancho motegeria sedi tukulia lero asinda chiku kunera so bwa galento bwate amangana guse egosori eri yaragi bido chiko yemolekera so boime anemono maiga yamamenanio ya Kenya 7 sa yego chiko chaka tsariki komicho motenyo yego komi boy kontorigeria egosori ya okominyoka kidogo ndachikoligeria abera tatomo waziri Salim Vulia heikeria tanarueka keike ya mohegetikia nyayo kinyare koligeri waso bwangu mono anemono ansemelio komyoka boigo otalikweba ngolige torego sali yabana banyarukane mona senkoyo maiga ye ligi yabana abanyoroke season yo mwaka bwechirube na mongebere na isano mwaka bwechirube na mongebere na isano nemonya jageta bene weekend yetete chingaki boigo ligi ya National Super League nja sweta seiki ya kabere mega yogo chaka ikende chitarike mongebere na kianda boigo niko kunira se ligi ya NCT ya Kenya ntoso se ligi go sasa mamene ya CAF Confederations Cup boigonto chikoligeria mange kurwa se chiligi au hime ya Bulaya egatianda mange chinga kiboigo tokoligeria bikosi au bya chorwa se timu chechinse bosibwa mamenanio ya ukoligeria bagase kombeke World Cup na boigo ntobwate international break ya chageta bene official ya buigoro na iga yebimineno au kosolibwa se chiligi chinyinge ime yechinse au ase nira balia boraya ikongo kwali no mancho motegereri asomoro belio yiga tarane nche kurubono wikatukore nche konkoro kwa Geoffrey Ngongo toko chaka kurwa se egosori ne ya rugby ekiombe getenete gosori ya rugby mense ya Kenya ukobwatakana gose kubatranamo ne company yebi yokoro isibi nywe mense ya Kenya taskanje bwategete chishilingi chibilioni emerongebere ne biri guchya se egosori gosaso chugusira mamberanio ya Kenya 7 so chuguchaka chitariki 10 chomotenyi 10 omwaka oyiga oika chitariki 12 chomotenyi oikomi omwaka oyiga segeti kyanyayo chinga kemamberanio chukarana sentunde ntangani koru omwaka bwechiri bubere na emerongebere noyo moiri omwali aliganite gwa segeti ekyo amamberania niga chukarana bosio bwetimu yense ya Kenya Shujaa sasa bagosari batana baberekera nsemo ebegete so chikoligia obunyangongo bwe enyoronga mamerane iga nigara yentune emerongebere na isano na iberege sacha gete kwaliga ni womense ya Kenya anemuno eli tangani aliganete ku mwaka bweli ya mochimikianda na merongo kianda noyomo chinga ki amatuka yamega boiga kanyoru gusira kurwa se chikambani au higati yabone kambani ya Taska yikorosi binyu womense ya Kenya eyo yaberege gusira sana egosiri ya rugby mense ya Kenya bono niko bebya ruete chishilingi chimilioni emerongebere na iberege cyase egosiri ya rugby mense ya Kenya ane mono chinga kia mamera niyo chucha kabene chitariki 10 wika chitariki 12 chomotenyi 10 mwaka oyiga sigeti Kenya nanya nabo aba titelimba aliganira se amambera neyo chinga kino nyana bana bakebara chigonyo alibaga liogoswa asegeti ekiboswa korora mamera neyo chinga kiboigo awo chigoswa no moibuli ya jumune yo myokoliga ya mamera neyo osikoliga ile kama niga ya Taska niko yaberege ko sira sana egosori mense ya Kenya enyorubuna nere company ya moye ko sire club ya Taska ko se liga nense ya Kenya na bogone bwate etimu ya Taska ya bogosori walense miaka 15 netato igone company ya berege gosira sana chigosori mense ya Kenya na nemono gocha sama merane yo ya Kenya Sevens niko araichie gosera chikoba egenteke gosira sana gocha se gosori ya nemone ya rugby mense ya Kenya isikoligere bune etimu mense ya Kenya asa matuka bwango iga yegosiri ya rugby yaberege okolibia sana nemona soro ngorwa Africa na chitimu ochene kirigo chigikirana sama merani ya mamerani ga arajo chirata chitimu emerongebere chigosiri ya rugby ya bogosere batana berekeren semo
egati yabone chitimu 12 ensemo y'abasaja barachuikarana samamirane yo ya Kenya Sevens boigo chitimu isa nesto semo y'abasubati nchichuikarana samamirane yo ya Kenya Sevens ochiko chireta chitimu au korwa se chinse chinyinge imense se amamirane yo ya Kenya Sevens egati chitimu chene kirwo chuikarana samamirane yo ensemo y'abasaja ense ya Zimbabwe noere ense ya Buganda noere ense ne ya Mozambique noere yene kirwo chuikarana asamamirane yo hegati chize chide chinyinge cyorokirie ganga yo guchigwikirana samamirane yo ago chiko chaka chitariki 10 goika chitariki 12 cy'umutinyi oyo igo 10 imegeti kikenyayo enyorunga egeti kenyayo nigo igo chikwaliga ne mamirane yo asentunda ya kane maiga yo kwaliga ne mwaka bwekiri bubere na 10 no mu mwaka bwekiri bubere na 20 no yomo nabo igo omwaka bwekiri bubere na 20 nabo igo bono omwaka igo bwekiri bubere na 25 igo na mameranio arachikoba matindi kegima nane mono kunse chitimu au korwa se chiligi chinyinge gose korwa se chinyinge che gosori ya rugby ne mono rugby elierengeta bagosari batano na baberekerense mo igo togotakera etimeto ya Kenya Shujas amaya asama mameranio chikakira chiko ikirana sama mameranio ibene na inde torino kwigana munamba chiko kolibia ne mono asama mameranio yegosori yo ya rugby togotigana na yumo nchomo ligereria bugeta seni ke radio vuna 102.0 FM togosikabusio hane mono kuligeria enchite bintu bya kolekanete CBT au toise kuligeria sobwango aya kolekana kurweikeria ase orogongo rwusi tayare eklabu kilikia Shabana Starlets ngegendrete kumulera omwegerio yo bagakorara Nicodemus Bigosi oyobere bugusira sana uchasege egekosi ekyo nkolenginga egekosi ekyo kia Shabana Starlets niko kigendete kumulera sana omwegerio yure ngomo konyi bumwegeria homone bwegekosi ekyo kolende nyuma taraja se club ekina ko chiteke club kaliya Kisi Queens aka igeri club gia kiendege chetse gatie bira bubinde binge omwegeri migosi abete ngako bira niko boigo abeire gago sira sana ebirabwe binga sorgongo ruausi chingaki omo egeri oyo arara mega yokurwara sekeke aseje gitali yenene ya Kisi bwe lituko lia ichuma ase abaga kotimuka kurwa sobo ikobwense kubatekana no kurwa rogo ke kulende nigatigire abange bali etereta moko wasebe etereta samokaye ase nonyinabo omo hegeli yo chire nkumane munasoro ngorwa usi arekane otonyora chingabune chiga nonyinabo ebirabo obiri byabere biko nyara biko usabere gakora byabere biko batoka amangana ona nemone ngora yabo yabene ujese amate yenyabusira chingaki boigo omwegerio yo ochire gako usobeire gako bo bugusira mono abere gakolerwa nabangi mono baiteta samagoka yegati ye ebintu ndigeretia bagochigo gosechi ngaki ogosira kwa yakora chikoba ningo nonye nabo eklabu ekyo munekia ekia guse Starlets bakya bwatokire kiabatokera ngora ya yucha sokorwa ostia sokorara kwa ya chingaki nonye nabo lituko kagerwa cyo korogosira kwa ya kuko bangesa bali ya yomwelio ira beche tariki sana isato lituko le Jumatane ikega ase omabogani umwani motel chingaki barachi gutwara ogusangalirwa cyakera chinsa isana isato chamugaso bunenchira yemeyo gusira eke gusire ya mateyo chingake chiboigo egati abantu baraichie wikirana senseme yungomana bo bisabe kurwa sekyombe ya FKF chingake boigo baragendere ko barangeri guchase enseme yo chingaki bagendete ko barangeria ekyombe kelige getenetengo ya sorgongo orwa gosa sense ya Kenya na nemona soro sagirwe county ya Kisi ya FKF boigo ningo ko ariganya ba ntoponsi bali no moyo wanje no bogosira uchase omo sangerekano yu orachiko baleta mo abantu ona babwatani barachiko sangere bitoki bigo cyose ya mateyo chingaki nonyena bo ogosangereria ase ensemo heria ya chiligi au korwa se ensemeri ya Regionals League boigo Division 2 Division 1 ne league ya NSL barachiko twara oko osangeri kwa boigo gukomo osanguko moko sire ya mate yenya usirane mona semero bali au chinga kiboigo ebirabo obirache gotwara ogosangeria ne munu kumoyora ase
ensemo yogosire amateyo ekol ebirabo o mbiariganiri anemono bali babwatomo yogosira chitimu chiarigane guchase ogochigosire amateyo yanyagosira udenjire yemo yokobangesa bali ayo mwelio na intukuru SMS ito yabasaine chigosoriga ya Radio Vuna eto tomengore ito yabene gochiase okorara kwaye omwegeri migosi oyo chitenguma so ogoteri abana baito kurwa sorgo gorwa usi chingaki abirga korara abuna omokonyi bomwegere monebe klabu ya Shapana Starlets Nicodemus migosi oyorara kendi eri yaeta togotegana na ibono mwancho mo ligeri tiatosoe kidogo asoko ligeri nkoyo ya sukuru che secondary kura sorogongorwa gusi bono esukuru ya bombra yage Kano Boys igotoka se county ya Nyamira nigo yabwatukire bono bene enchereko chikokora ibintu byana nemonase enchereko chikobwatoka ogosero cha sabana bali bagwate biego byokosoriengo yane mono guchakero mwako goja nigo yabwatukire robotike gotabuna aso mwako yega bana bali babere barense scholarship ya ogotware biegwa nemono byokosoriengo yombali go chikoseri go chingo chikoji school fees asetamu yo mwako yega nanyana bo nigo school ya ne kiribona guchakera omwako goja ne chikoligeri enchereko chikokora ibintu byana nemono enchera ego chia ko choraba oro kibara chiko nyale scholarship yo ko so ase sukuru eyo ochakero mwako bocha chinga kino nyana obate biri mna bara chiko kiyo mo baro bwa bagosari bako nyale scholarship so ase sukuru eyo bunenchire mo iyo kunyara oikirania okugani gwakero mo gosoria oli ochira ase sukuru eyo bunenchire mo iyo konyoro gosira okwo gwoko nyora osuwo konyoro gosira chinga ki baoro kiri biego biabo byokosori nkoyo ase sukure yo ya muraya ge Kano Boys enyore nga eskure ya Kano so mamerani school te secondary mwako yega negati school cha korte biyana mona sa mameranyo agenda ta se county ya Nyamira kolende mune bintu bya chietu tije tekonyora libagalia bende goso ase ebirengo bya regionals kolende okorekana ngame kukati embikakati ebegete ne chikonyara gokoli bya se ebibina no au vira chiko cha school che secondary bantu kutika nayo mwancho muri kiriti atoliga sajidi playoff chabe chiko korekana se ligi ya FKF division 1 chika kichitimo au chare kurukuru ase ligi ya FKF division 2 gocha ase ligi ya FKF division 1 se playoff cha korekanete anemono timu ya Man Youth maiga yoko yengere timu ya Bumachoge Borabu Football Club chibuli bera seposa niko bone timu yo ya chirase yena chiri bagase ligi ya FKF division 1 nige timu ya Bumachoge Borabu ne bamaiga yoko rekana ko konga kigima nigo ya rekanete kwengerwa se kemenekia ko saltiwe se chi playoff cha korekanete se egeti gose hase eikendi yetata chingaki chitimu echio boigo chiarekanete kopnyokani kigima se playoff cha gosaretiwe eikendi ya yetata chingaki playoff cha bwadetense se okorigi chitimu chichira chikosoa se ligi ya FKF division 1 nemono chingaki menebera kwa kana segeti ya Kendu Muslim seno nyina bo etimu ya Bumachoge bara buya rekante kwengerwa se playoff ya goserete mo timu ya Man Youth ya yengerete chigoli bera seposa chinga kibo igo chitimu au egati yabo ne timu eri timu ne yoseche sijitimu chichina jetana entry bagase entunde yende ye ligue yo ya Bumachoge gosase ligue ya FKF division 1 timu ya RFNB niko boga ya kwalikantuko ya qualify to cha ligue yo ya FKF division 1 maiga yo ko inyoro bobwi se bari kumnyakana mune timu ya Binsam yo bayi kurete chigolisa to asevosa na nemuna kwena chali baga se ligue ya FKF division 1 yo ere ligue ne ya Kabere ose ligue ya tato ime yense ya Kenya chinga kigendete ko bwatanse kegima se chitimu cha rekane chikwero bali boikana bosio bwe ligi enya era chigo cha kai go mancho matekale ina igati yali yagendeta se ligue yo ya FKF division 1 na onyore obogatagati boikeli timu ya Gocha Stars kura sorgongorwa usije na chali bagase ligi ya National Super League kura se ligue ya FKF division 1 aigamega yetimu yo korekana ko kolibia se ebiminano biale ko gosolibwa se ligi yo gosase ligi ya FKF division 1 chingaki ya ina chiri baga Gocha se ligi ya National Super League
sebonera chuikara na semina no korengi gochakere ikende goche timu ina bera chigutwara eligi gose chigutwara ekemeno kya yegetangania se league ya National Super League na ine korengi nga necho kolibia samamera ne yuma ga yokona chalibaga ukuna chira kwa libaga ni gokogo chamega ye timu yo gokolibia sekemeno ba irora ni tamune timu ya Nakuru Parks chinga ki timu yo ya yengete chikolibera sebo sase kemeno yo koirorana haiga mega yekombe kaligete nete enkoyo osoko ngusana senkoyo ya district tribunal ko ruo chikomna club ekyo kya gucha stars kenyar ko nyora libaga ya bena so tero ja league yo ya National Super League haiga mega yo kingeri club ekinyo renge kemene ki ya turbanti wa sete keperonge no mone sano nomo chinga ki ekimene kwa ngate kete Kenya choka kechikwera kulende ekiombe kigete netengo imensi ya Kenya ya FKF ya chikamini timu ya Gucha Stars tigena cheli bagase ligi eyo ya National Super League ere ligi ya kabere imensi ya Kenya igo chakara bango iga club ekyo nigo kera chui kera se ligi ya National Super League chinga kibone timu ya So United kwa ina cheli bagase ligi ya National Super League yege tigucha se ligi ya FKF Division 1 chinga kiba gose ya tuli bagari ko sali ligi gose ko sali playoff amone timu ne ya gose amone timu ya So yini go ya nyolte li bagari ko sali playoff amone timu ya Kopet chinga kibono ya era ko ligi timu la jo so sali ligi yo ya National Super League una ribaga lia kabira inegati ali mwancho motegera li hagendeta se ligi yo ya FKF Division 1 chinga kiamange agendeta kigimu mwancho motegera li na bono toko sikukurwa buto ese kuligelia semina no asobwangu pia kole kanta se ligi ya National Super League ya ligi ya kabere mense ya Kenya ya National Super League anemona sensemo ya bana bamura se heavy mino bya osarti weekend iga se ligi yo ya National Super League ya osarti kuli Jumamosi amone lituko lia igoro se mino bya osarti we se ligi ya National Super League mega yo kubwa tanse timu muneli ya mofa ya rekane ko rali seguinte india se liga ya National Super League bono ni gega neto ko libya sana chinga kigande to konyarugo siru kuya sana kurwa se omo kurwa se omo oyo tenete kima ebimina no ekemene kya oso tenete timu ya mofa Michael Lunga oyoro mo captain with timu ya Kenya oyibo igo bere ga ko bugo sira sana uchasege ko sekyo kya na kikia mofa usema iko Lolunga Football Academy ke kosira ligi ya kabiri mense ya Kenya niko ogo bono omogosori yo arekane kogesira kima club ekyo anemona soko kolibia seminano au ebyo byebete biko gosori wa litukuli Jumamosi club na kilikia Equity Kenya rago chiromone timu ya Kabati Youth chigolisa to asema sekemeno kia rekante kumkia Oliver litindikima ase ligi ya National Super League katimi tobinde binge bya kolekanta se ligi yo ya National Super League na kinte te liga mwancho motekali nyari ko kumanyibene muna machibu yiyo achiete se ligi yo ya National Super League ere ligi ya kabere mense ya Kenya chingaki ebimina nebya rekanta ko bwata inse kigima se ligi ya National Super League ya sota se ikia ya kabere mega yo ko chakabene lituko lituko chakamene asege kagechi kibere chetre wekera moni wese ko ligelige mnete na ineti ya Mombasa United ringe ganda te korane che point sana mega yoko nyori bebuibi abo buya semina bya bere ya osaire egwati uneti mu ya Migori Youth boige wa che point sana meti ya Mofa iko che siri bakali gatene che point sana nemo etimu ya Naifas nige bwata boige che point sana nemo ijine chitimu chichi nyori mina no osche nyori buya semina bya obyonse bibere cha osaire bitangani na oise koligereria se ligue yo naende bunagenda to kubwa ogotaranzo ikira moni ngache timu chirensa ali etimu ya Gucha Stars nige namba 10 tara gosodi kemeno kene gyonse na ndete bwate point na ngagereta bwango ngoso erega oise koli timu ya darajani gogo ikira boni ya kuli we mino bya byonse bibere ne timu ya Kisumu All Stars nige bwate point ye gose nige bwate point yamo si ya kuli we kemenano ekemo chinga kiboge timu ya Foodin Zako ebwate chi point ibere na nene gosia goseri mino bere tabwate point etimu ya MCF tabwate point ikira boniga chinga ki elige yegande to kubwata nse kabisa ya National Super League se ere ligi ya kabere yense ya oise kuliga ligi yo manga yo kwera na koranga entunde ye elige yinige gande to kubwata nse kigimana ne kagiro chiko bengo sana manga yitimu chinde chinyinge onyorunga chitimu na chirichana chiabo Nairobi City Stars no chira se ligue yo timu yekikura se ligue NNC ya Kenya enyore timu ya Atalanta no era se ligue ya National Super League chinga kiboigo chitimu echo chigende to kolibia se bimina ne bibia National Super League
chinga ki bigendete kubwatanse kabisa usikoli ese mino bya wasari bwa seiki akabere etimu ya Equity ya yengere timu ya Kabati Youth chigolisa twa sebosa etimu ya Naifasi kayengere timu ya MCF kuri ya masebosa Mwatate United chiganjana muri timu ya Nzoia Makario Konyosa nchigoli ibere etimu ya Viga United igakuliwa muri timu ya Mofa kuri ya masebosa FC Talanta igakuliwa muri timu ya Migori Youth kuri ya masebosa ite timu ya 3K FC nigo yayo charete timu ya Derajani Gogo kuri ya masebosa etimu ya Nairobi City Stars nigo ya nyarto bubwe botangana se League ya National Super League mega yoko yo charete timu ya Luanda Villa kuri ya masebosa etimu ya Mombasa United asomo gosori Nemayo Nchiri huyoro mogosori mukuru kwa klabu ya Shabana ko gosori nigo ya kurti timu ya Fujin Sako chikulibera semo homo gosori Nemayo Nchiri kanyose tikolia sekemeno kia buigoro etimu ya Kisumu All Stars nigo ya kulitukwa muri timu ya Kibera Black Stars kuri ya masebosa sekemeno bagosori ti abuigoro oise kolige ali klabu una kirikia Nairobi City Stars maiga yugo ugo ituke meno kia begetangani mbanya to bubibwa bo butangana se League ya National Super League ya buigoro maiga yugo ikuli timu ya Luanda Villa kuri ya masebosa etimu ya Nairobi City Stars negative timu chegeti kura se League ya Nense ya Kenya na ndio sokoligeria omuchakano wa se League ya National Super League ingo kwa avance sana na iso kolengani one timu chinde bwata bagosolina usemna obomanya bagosoli bwate mbobone toka kwenye timu iko kwa bya semino bya League ya Nense iyi League ya kabere mense ya Kenya ya National Super League nanda kegwe komboa na kuri na se League ya NNS ya Kenya na ndio sokoligeria ngama chiko na change second se League ya Nense ya Kenya na namna engo yense ya Kenya timu ngokora na ambaye mapaka na ambaye sata se League ya National Super League ninge konyo ali bagaria ya mase ya mori gotiroja se League ya Nense ya Kenya ya FKF Division ose FKF Premier League ya onjeliwe kari kwa SportPesa League na chirisa to chiko kora se League ya SportPesa Premier League nigo chiko ikigwe ya mase mokoro se League ya Nense ya Kenya kucha se League ya National Super League playoff tego chiko toko bona sentundeiga aigama ngaye bikore bingi kora kana na timu ikura se League ya National Super League nebage korto libagaria gatatu na isako osre playoff teriko nyora ibaga guseti yanya ko bwake mino gikutira giko yareta goja se League ya Nense ya Kenya ekiyo kagererenga ama chiko gonchire nanda ke ekimina nekyo ge playoff wono ngiri chiko toko etimu geko ulibagaria ya mase mutira goja se League ya Nense ya Kenya unenchire ya moyo kwa nekimino bwaneno bwasi okunko poporo ase enkoyo yense ya Kenya chinga kibono eligi yegendete kubwatanse kigima sense ya Kenya ngorenginga obwonjere kwa machika yibono ngochiko konya sana eligi yuko sobo ene gochiko toko no bwasio ku sepimineno au birachie gotoka se eligi ya yense ya Kenya ngorenginga ra yumwanchu muligiri kurwa se eligi ya National Super League na indene na goteyo nyambono kumirana naitwe egyo okora no kunya subscribe sa mutandao ito YouTube at Radio Vuna 102.0 FM na bokunyara ko like o tige comment yao na ndi tambo kunyara ko share video nya wikira banta bange na inde oyo nomoro bali bwa sane chiko sari nango kumanya botambo kole tunenche asore jo frengongo kre itukule Jumatatu gochakira chinse komicha maragoba asto to achiteke merongene nei sano weka chitari teken wose weekend semo asto kwa na chiko sari chito korume yense ite ya Kenya kurasoro kongoro usi tu akuna paka wika chingumbu chiko sari chonsi pia beko sari libwanje ene ya basketball ego sari neri ya rugby ego sari kulta chingundi na boigo kominyoka mpaka enko yongo kuna tro chonsi toma ya konyora kibinto bigandete mainga yoko base omotimoko we okwara kwe league omwelio ye abana baita banyaruka himense ya Kenya mbere netegeti eikende yeta sentune tangane season yenye mwaka bwechiri ubuna mongebere na isano mwaka bwechiri ubuna mongebere na isano eliko chutima na se league yo ya abana banyaruka ebwate chitimo 12 imense ya Kenya ligi ya FKF Women Premier League ase litukulia litangani jera netechuma mosi ase mino obya wasolibwa na oise kuligiri mino bya wasoliwa koranga chitim bado nchi bangete busibwe season yenya eyo heacha kirabene na ndio nga chitim njiro chitara wasole se mino bya bonga etabigo chocha kali tuko woseike ekigocha chinga ki chira chikorana na chinchira chia oise kulia se mino bya wasoliwe ikende iga litukulitanga ni timu ya Kayole Starlets nigo ya kuliwa chigolibere ase mamune na bakwigiro benyangongo bwe timu ya Kenya Police Bullets abwe wachagete kambini yabo yo kwekero bunyangongo babo kolite season ya sencherere ndonge wetera sobo buyo bwechiko libera seyemo ekimeno geni gya solitiwe kyalenge ketindi kigima timu ya Trinity Starlets nigo yayengete timu ya Kisumu All Starlets chigolinye asibere sekimeno kyalenge korekana kwimukiribera litindi chinga timu ya Citex Sparks yayikuletie timu ya Kisped Queens chigolibera seyemo timu ya Kibera Soka Women amone timu ya Ulinzi Starlets nigo chancha ntema kali yoko tanyonsania aseke meno kya bege tangani
kiarenge kieligen yabasubati me yense ya Kenya chinga ki yarekanete kuimukia liberali tindi se eiki ayentangani maiga ye lige ikwira na bene se ense ya Kenya chinga ki maiga ye lige yera netebene omwegeria manene bwe timu ne ya Kayole Starlets omosubati pusu naringe na iga ukwana batabanga se kolengana nebi irengeri gosine bintu bya muna bangete somo chakano bwe season ya chagete na no kugena buna ebintu bya buna bibangete mbiya byarenge nainde aise kogenda kokoli go gusaba wasali babese kwenda kosoligo andake bachiko mokonya aso kokoli biya totagete nkwana yae ase chiteka ngeigo toigwa yakwa nete chinga kichike menene kimega yoko kongonto chigolibera se magotabanga ne bamega yoko kongontwa egosere tiningo yarenge ngiya nandina no kugena buna abanyaruka baye mbachiko kolibia ucha sama tukale bosio then tulireact kulingana na vile opponent alikuwa anacheza then tukabring in wale watu tulijua wale players tulijua wanaweza tusaidia after reading the opponent's game, so imework vile tu mabao hazikuwa. Yes, I think tu ni pressure ya game and that is very normal worldwide. Kuna players kidogo walikuwa down kidogo, so kuwarudisha kwa game ili take long kidogo, so tuka opt for ule yuko ready because Kayole Starlets hatuna first 11 na second 11, kila mtu anaweza anza, mtu yote anaweza anza na ni vile tu pia tuwezi cheza wote, but mimi na believe that tumework poa and especially second half imekuwa encouraging. Hiyo game plan, hizo movements za Linda na Ashley tumeziwakia a lot kwa training for like 2.5 weeks because pia tuko nataka kublend strikers, nani anaingia na nani anaweza na nani, so tulipata Ashley na Linda work together wanaleta a lot of wana create a lot of chances, na hiyo ndio kitu tunataka. Then sino wali create chances but at least tulipata moja, so tuko grateful kwa, so ni keep to push, waendelee tu kupush na waendelee kujituma. Mimi najua hapo mbele itakuwa poa. Check tu national player wetu Homa Bay. Sawa ngole ngingo mwancho morigiri kwa igule nkwane iyo yomwegeria mwanebe gekose kyo gya Kayole Starlets gekosera seliga nense ya Kenya ya FKF Women's Premier League. Sino nyina bo atebringa okubotana kwa magosori Ashley na Linda niko kwa biro kuya sana nemo na sesemo yobo sagani chinga kya tabire buna egento kya mosegetere mono gochikogenda kuigeria baya subati obaya buna enchira ko batayina ko ba maigeria aba ngo yabwati bali na nanu kwegena ngo chimutuga etimu ine choko libya semino byaye bigire bosyo bye league yenense yabasubati ime yense ya FKF Premier League. Asese me omo captain bwe kosi kyo gya Kayole Starlets bwe kosi ya league ne yense ya Kenya mosubati Helen na kwa nitai kama yoko kongonto wa echiko libera sema mune timu yo ya Kenya Police Bullets bali keti kwegero bunyangongo bwe asikari adabire muna mbage ndagwe toma na inde niko babegete omokiane sana asoko myakane chitimu sana se league ya nense basubati yense ya Kenya chinga kia tabire buna mbachi ko libya semino bya bobire busete atawoteka renkwa na ya subwangu helio tonyari kunga na reya bwa tomu captain Helen mega yo kerege ko sigi ko ikorwe gorema chiko libera semo amone timu ya Kenya Police Bullets. Ilikuwa ni pressure ilikuwa juu sana, so tulikuwa tunajaribu kurudi kwa game. This way tulirudi late but at least tulikuja tukashikana tena, game ikakuwa poa second half. Team next ni away to Homa Bay. Nini ndipo unazambia players wenzako heading kwa training wiki heading into the next game? Mimi naambia heads up, usiweke kichwa chini, tujikaze, hakuna kitu ngumu, ni sisi tu labda tugeakili yetu chini, but tunajua tutafight na tutawin. Nasema mafans wametokea pia bas mwancho mategari kwa igule nkwana yomo igerie kosemo mo captain bwe kose kyo gya Kayole Starlets mosubate Helen atabire mona elisoria bono kobeka se league ne yense ya Kenya ya basubati chinga kikala bekyo kebegete sabari ya egocho kucha se county ya Homa Bay bune nchire mo chukurukana sekemena kya bogya kabere ke league ya basubate ga Kenya asekeri atabire mona elisoria bono kobeka se league yo hanne mono chinga kichiga gendete kubwa tanse yerene league ya berege gotimoka sana
asenga kintambe maiga yetimu ya Kenya Police Bullets kubuguli munyangongo kwe season ile na ndio sikoligeria sensemo ya timu ya Kenya Police Bullets na banya tachugoli chio isikoligeria chigoli chonsi etimu yo yanyansetie goli chio eba chiti etimu ya Kayole Starlets ensemo yo begibe nyonse chigoli chonsi bere kulendenga baada etimu yo ya Kenya Police Bullets ne bamaiga yoko kolibu ya season ile mbaya cha kabuya baada ensemo yo bosaga ni abonsere kidogo ne bamaiga yoko nyonsari uchugoli chibere chaba kwa ntoko nyara chipo insuto chenga cha segeti ya utalii chinga kibali kwa mnyakane mane timu yo ya Kayole Starlets tukule Jumamosi kolenda bangi babiketeli sasedi etimu yo ya Kenya Police Bullets yanda ke kwenye kwegeli no mwegelia omosbati beneno demba hoyo asobwango ikosa kokura sege kosi na nemono emeremo ya kurwa monere omwegeli David Vijago hoyo reno kwigana bana nacho konyara okera ege kosi ekyo ya Kenya Police Bullets gokolebia nere oise kumulgeri mega yoko yikimenekia bigona atabire na rino kwigana bana etimu ya nacho koyera abuya anemono wikira kobwe minano obi ligi NNC ya Kenya na nemono kwigero banyango ya bugoliti season ile sensema ya etimu ya etimu ne ya Viga Queens iya sama tuka mange ya berege gotagwarenko yo ya bana basubati ase enga kintambe goikero gocha etimu ya Kenya Police Bullets etimu yo kwa chagete kambeni yaye asencherere nsemono maiga yokurwa makali yo gotanyonsani ase kemeno kiabo bagosebeti getangani chingaki nanyinabo etimu yebegetelisa sogocho kolibia semino bire bosio ne bamaiga etimu yo gokolibia nigo bono etimu yo ebegeteliso asogochia gokolibia semino bire bosibwabo hanemana selige ya basubati etimu ni Bandari Queens niko era chiucha ke kambeni yaye kendi gocha chingaki era chikwirukane chitimu nemono chingaki nero egendete kwe robeli boikeno bosibu biminano biabo bigendrete ase elige yo ya NNC ya Kenya so wango mancho matekali nyumantara gosiku chari tikandara kumanya ya gendete kurwa segeti kali ne kia egeti ikia gosese kimeno egati etimu ya bidi kama etimu ya Nairobi United etimu ya bidi konigere kwa bose golea mase so ikiraboniga sike bitpin ekemenegia chira somo timo ko chinga ketimo ne ya bidiko egolia bayanyonsi wa mono mogosori Haman Ngala hoyo enyonsi timu yo ya bidike golia bo yabarira somo timo ko batanga ine golia mase bosa chinga ki ba gochi goswase ke bidiki yabo gya kabera se kemena nekyo negia liga nensi ya Kenya FKF Premier League iko mancho motegereri hayo negati yali agendete ase liga ya National Super League na nemono na kumanyira sobwango na nemono ngoko soiri molioka ase liga ya nense ya Kenya ya FKF Premier League chinga kitokolire minano vya kolekanete kendi yetete chinga ki liga yo ya sera seiki ya kane wikraboni ga se liga ya kane osase iki akane chitimu chia go soiri to are chitimu na chiriche Gormaya chiko irandra sijera chabo bui etimu mune ya Shabana negenda tako kishisa sicha ya liga nensi ya Kenya ko wati ko bega timu ya Posta Rangers korende maiga yeiki akane machibo ya kole kana hebi kuruti kula juma hebi menombia go sori timu neli ya FC Leopards ya beteli wa makali ko yonsen chigo libera sebera muni timu ya Posta Rangers ye ko goneresa mu Moro Pamso chinga ketimu yegenda tako kolibia sana etimu ya Posta Rangers mega yogo kora sedi bakali 15 lima season iliyo mwakolia na wakonyo no mwegeria Samu Moro Pamso ko goteko kuja Liga National Super League etimu iwana koranga ya jeteka ligere libujaiga na ndo mwegeria Samu Moro Pamso niko siaro wobaki magota banga season eiga ni garo ko liga nense ya Kenya chinga kiba igare kandie nga nare no kubwa ko liga yo ese ko liga ne kemenege juma maiga yo kubruma yanga na kubeteli makali ko yonsen chigo libera sebera manetimu ya FC Leopards yo ya kire ko kigima ko rangetimu ya FC sema ya bo barabara kaninga bado muchakano botaraba mu yake ko rengani une chitimu chinde ngorengi timu ya FC Leopards negati chitimu chiri chigenda tegweta libera litindi ya seboniga yende ne timu ya Tusk FC igate chitimu chinde chinyinge chikasene gwetera chinga kilige yo ya sera seiki ya kane gese ligi ye cha kabena se mwaka bwechiri ubena mongebere na isano mwaka bwechiri ubena mongebere na isano oisokoli chitimu cha goseri wikiraboniga enjira chitimu chiko gosoria ligi ye NNC ya Kenya ne ligi gete ya rekane ko benkon oisokoli gele bine bimeno bya gosori wa samatuka ya iga etre timu mune ya Mara Sugar wakongonte timu ya Ulinzi Stars asege tikia bogyanga ke Ulinzi Sports Complex ninga ndete yoko kosesana na ndo sikoli ne timu ya Ulinzi Stars season ile eta niko yeta quality ya sana
gekorenganirwo ne season ye iga ne gusine season chetri na ndu sukuri ne timu ye Ulinzi Stars ne katiji timu chiko kolchi abere gose chire sikasana sengo yensi ya Kenya timu ya Mara Sugar ya swete mali seketiki Ulinzi Sports Complex kaye ochare timu iyo chinga kino nyana bo chitimu ochiga sene okolibia gati yabone timu ya Kariobangi Sharks ya rekane okolibia sana simino timu ya Gor Mahia mega nebo mega yo ikoro kimene kya bege tangani barekane ko yakombo na ndikora na sinjere chabo bwi chinga kibai ku timu ya KCB egoli ya ma sibusa nandake ama chingwa na chumwegele mwane we timu ya KCB omwegeli morokenere Robert Matano mega yo katabanga kimineno akuletiwe eikendeli etete amo ne timu ya Kariobangi Sharks igata tangana kikira wiki mino kya ikyo mwali go ikurwe season iga na nitumete kibya bete igoro akanyara gochero ne timu yo ya Gor Mahia mega yo kuliwe gole amaso sarakina rabangi bakugikiri sana penalty go timu ya Gor Mahia ya etwe penalty ya gituno mogosari Austin Odhiambo oyore kanite ko yenyonse penalty na nego yebeke timu yo ya Gor Mahia sire bagaligi ya ikiraboni timu ya Gor Mahia ya bwire mino bya bibere chinga ki ye ikoro kimeno kya yekemo na anemono ebegeteli sasa go chikwenda ne chinjira kya ye chobo kuyi kulire kimeno ne ekati timu ya Shabana mne timu ya timu ya Shabana mne timu ya Tusker kya gosalitiwa bwigoro abatoteri bangembe sogete sana go tioteri timu chabo chinga kino nyana bo mwegere mone we timu ya Tusker mwegere Charles Okere oberega wetera chinga kichingo ngose club ekyo atemete kuligyo buyibwa yo botanga lakini bado okoranga ngakiche choko nyaro buyibwa yo botanga na seligi nensi ya Kenya bado nchiraika oisikuli kimeneke igoro na temete sana lakini neba mega yo kurumega na konyora egoli ya morengane tia maberera na ndo kuitukwa eko igoro kwa chikobeke gasia ya sangu sana anemona se club ekyo nekia egia Tusker FC kia berega timu chine sana seligi na anemona senko yo yense ya Kenya mega yo konyora obubwi igoro omegeri Charles Okero togiri sana tebrenga oberega okora omegeri sana nege kosikikia ena ndo obere no gosemeri sana mune timu ine cyo kolibia chingeke taberuna ogwocha kwegoliria yeli tukuligoro ningo kwa ngendo getikingijo sana na inde nigo ayegende tigoro yabasa abagosali baye habwa tabire barabake sana na bara ichiko kolibia sana se ebimeno byaye bire bosibwaja chinga ki club ekyo kebegetelisa soko chiko kolibia semino byaye nigo omwegeri yatabiruna egekosia gwatana sana na abana b'imyaka meke na indebese kubwata naso bwamo go chimutuga chitimpaka chichikoba chinkomu chinga ki ali no kwegera buna na chiko kolibia negekosia kikiaye oise koligerelia abuna club ekyo kya Tusker kebre kosa semino byaye bitate bitangani ni club ekyo kia bete ege kuitu mino bya bitangani bibere na kuruma kali kemino kia ikiga to na bono igoron kero tema kali ye kemino kia ye ya kabere ko bwatani ati gatori bungwa na yumwegere mone bwe club ekyo kia Tusker omegere Charles Okere maiga yoko nyora point ya mukuru wa timu ya Shabana ege gandete kora ligi nense ya Kenya. Tenacity, it is coming. This year is a season of believing. We have a new squad, young squad, and it's time they are going to, do wonders. So we are very happy and proud of them. Very happy for them. Congratulations, Tusker FC. Coach Okere, immediately after the goal was scored, so emotions went high. Can you take us through what went into your mind at that particular time where it's being equalized? I can say truly, we must believe, because nobody believed in the boys. They fought for it. I finally came. Ian, last season, he was scoring goals and they were cancelled by the match officials. I don't know why. But today, it has opened up. So we believe in these young boys. Tusker is a big team. Thank you for them for fighting for the 1 point. Though we wanted the 3 points, we had a very good game plan according to how our opponents are going to play. But again, congratulations to Ian Simiyu for the first goal of the season. Again, our last match, we were creating so many scoring opportunities and we are not capitalizing on them. But today, I told the boys, we don't need to score 10 goals to win a match. But today, this is a match that we had already lost 3 points. That 1 point can salvage anything ahead of the season. So we are very, very positive. As you can see, even personally, I'm sweating. It was a very difficult game. But all the same, stopping Shabana, delaying them, we are dropping 2 points. We are very happy as a team. Bas omwanchi omoligire kwegole buna omwegiri Charles Okere gotabanga gotene timu na Shabana ase ligi nense ya Kenya talige ntokerera isigo na ndena no kwegera une timu ya ene choko kolibia na ndena igo kerete point ya manyo tekuru ase timu ya Shabana ge kolengani go buna era ninga chete buni underdog ya seke menokia bwigoro
na konyore point kurwa timu na Shabana taligendo kerera isi na endigo ngwa wigure irarire gochase abatyo telibe timu ya sekeria tabire buna asama tukale bosio etimu eyo mpaka ekigukuma na kolenganiwa n'abagosoria baye bagokoribia kubwatikana no konyonsi kwaye abwigoro omwegeri amagosori bwe club ekyo gya task omwegeria Ian Smith tabirenga around ye chigori ara chikonyonsi chinge pia Liga Nense ya Kenya ne chigori komyo mogosori yo niga nyonsi chigori ya bene ye club gya task abwigoro na kenyore point ya meya linge yengecho sana anemuna chinga kichigali bera ligasene kumubwata kegimo mwegeri mwane bwe kosi ekyo gya task omwegeri Charles Okere tigatora tegere ngwana yo mwe gosoria Ian Smith umaiga yo konyonsi gori ya bene abwigoro sekemeno Liga Nense ya Kenya. I think tuko na new players tutatry kugel in to bond kama team juu tulianza slow but kwanza slow imanishi tumaza vibaya. We have a good team na tukisha bond vizuri tutakuwa na one of the best teams in Kenya. I thank God been kifunga account even napiga tu mabao zikifuatika maybe not less than 10 sure. Last season around 2-3 of your goals were chopped off offside. How big of a boost was today's goal for you? Actually tulinisumbua sana. There were genuine goals but zilikuwa natolea, so this season nilikuja na mentality yenye literally I'll have to give my best for every goal, everything I do na make sure niko in the right place at the right time. Bas mwachumo ligereria ine nkwana yo mo gosori Ian Smith oyo nyonsere timu eyo ya etimu ya Taska igori ya boya bena sekimeno kia bwigoro negati ali mwancho motegeria gendeta sekimeno nekyo kia Liga Nense ya Kenya ya FKF Premier League chinga kigendete kubwa tanse anemona wiki ya kane asebono nigera somutimoko goika twa gosase kagechi kibere kiribosio ne chikweranda elio gochia kugenda kubwa tanse na inde chinga ki club ekyo kera chigo sechitimu ochira chikwenda kurukania se ligi NENSE ya Kenya togora bumwancho motekeli pano tianguru siga bwe ya mase mungwere wikachiza chisi kwa sobwango chinga kitokoligeria se yabasaliti bwa se ikendi ya itete se gosete nyumandra gosekura bwe club kya ya Bandari kya macho romwegelio moya maiga yo como buto mwegere mone be club ekyo ya Bandari omwegere Kenyo Diambo omwali bwe ikeli maiga yo ko netimu ya Shabana mone club ekya macho romu borwensi ya Morocco omanyikani tabana nere Boji Mohamed buno mwegere mone bwe kosi ekyo mu gasolero kya morali bene ko bo mwegere mone bwe kosi ekyo kya Bandari chinga ki kira cheko gendra kutumeka omo wasuli bunenchera yamo wose mwegere yubunenchera yamo yugo chiko kole bya semino enyoro buna club ekya Bandari litukole jima mosi Kenya robo bwibwe bwa ego chikoli satwa seyamo chinga kibale kumnyakana mune timu ne ya Muranga Sila sekemeno ke Liga Nense ya Kenya chinga ki ekemene kia bwatanse keima iko no komochera kwa yo mwegeri ya Boji Mohamed mweberwensi ya Morocco no koleta pumanya sike kosi ke Bandari chinga kebeke tedi saso choko bya semino bia Liga Nense ya Kenya ne ya FKF Premier League egati yenda mangi club ekebegete se ebimina ne bia Liga Nense ya Kenya ya FKF Premier League ngukuduse omwancho motekele pano ntetenkwera ya mase mo se chinse chese ko chingi toji koligelia sobwango egati ali akolekaneta 7 minano obya wasolitu weekend igato ko chakurole sensema ya bo Italia se koligelia na manga yego sokura se club ya Manchester United mo gosori Las Mas Holland na goswa se club kirikia Napoli mo gosori yorekania ko bamwe robundali aiga mega yoko nyonse chikolisa to ase kagechi kisa ego se kake ya moyetre litukulia Jumatano mega yawo kwenye klabu kia Napoli kwenye robo wichinga kwa kumenya kale mune klabu kia Sporting Lisbon na sanyo chigoli chonsibere omogosori nende ikende igachinga kitimu ya Napoli ya kumenya kale mune timu ya Genoa ningo nende mogosori ya nyorete neti mega yoko ye nyonse timu ya yegoli yobo ya sekemeno ke Liga Nense ya Italia chinga kama mogosori ya rekane kopa omo konkingi mega yoko so enyo ningo mogosori ya sokete kura se klabu kia Manchester United ndigendo keke tutaka sokura se klabu kia Manchester United no gusinyo konyonsia na club ege kamwa como watu kaucha se club kia Napoli senjeri yeri kabeza senda kabata na bosori bande bakabera se club kia Manchester United na nemona se ligi ya Bongereza subwa gale
ikati abo no mogosori Kevin De Bruyne osogete kurase club kia Manchester City na osose club kia Napoli omogosori Scott McTominay kurase club kia Manchester United iba gosete nera se club kia Manchester United agachukubata na bagosori babo abagosori bina babo nere Romelu Lukaku ikati abo gosori banda bange kolenda mega yoko umi club kia Napoli mogosori orekane okolibia sana asa matoka bwango igana inde nigagendete ko kolibia ase liga nensi abo Italia buna bokonya gokia chinga ke mogosori ya rekane konyonsia chigoli satonse inse ya matuko ane asa yekonyire timu ya Napoli kolikia machibu arama yake imase liga nense ya abo Italia negatia bagosori bali bagendete ko kolibia chinga kyo sobwa ngumo nchomo tegale to koligeria ase hebikosi au ingono nyina bo ebire labu bigendete kwero bali boikireno bosibo kwa manage timu chinda siligi au hoiso kuligelime ye liga nense ya Bongereza eligeni gante kubata nsemono hoiso kulige meneke awasari weekend ekialinge kanemono litukule Jumamosi klabu ya Chelsea ngenyara oke koge kulia klabu kia Liverpool chigoli bera sema sekimeno ke liga nense ya Bongereza gatianda manga kole kanteno nyina babange bakete timu Liverpool koko ikimene kikolende timu ya Chelsea asegeti kiabo giangani ko ba Johnson Tigo ligo sini ko ba yakute timu ya Liverpool wetrasa mogosori Moses Caicedo mogosori Steve Willian yene ke timu ya Chelsea ko nyorobo bwibweli tukele Jumamosi ka timu no binde binge na asentune tanganta je timu ya Crystal Palace asentune aventangani maga yoko ndi 15 na bitatu etanya goitwa umwali wenja teneti weekend igamaga yoko ingerwa asekemeno kiabo bagosori weekend yetete chingaki club ekibono kiandete kwero bali boikirno busikwe season club ekinyo lenga sweta sele kombe kejo fa Conference League asentune tangani ase bunyangongo bonde bwensi babola ya mega yoko bora senga kintambe ase kageta ndikimya kemerongevere kurwase chi gosigos kurwase engoyo ya dirabali bora ya nani keranete na ogotene ukwabe weekend ningo gwacha kile sabali nyera kinikolende club ikinega tibira bya kote bya se ligue nense ya Bongereza sikuri wikaraboni ga se ligue nense ya Bongereza club nge ogetara itwase kimino ne kemo se ligue ya nense ya Bongereza chinga kigendete kubwatanse sana wikiraboniga club kia Manchester United asentunde yabo ya gatatu kubwatani me yegeti Old Trafford mbanya altobo kuibwa gatatu kubwatania asegeti kiabo kia Old Trafford ile mwali bakoreta bo mwaka bwelibwe mwaka bwechiri bubere na merongevere na isato chinga ki club Kenya altobo buibwa ya back to back gatatu asegeti kiabo genga gia Old Trafford aigamega club yo kia chare club ne kia Sunderland asekemina kia baba soli ditukole Jumamosi tomoro chama wasali Benjamin Sesko asentunda ya kabere ko bwatania akonyare neti chingaki anyonse tigoli ya kabere yenyo no kete timu ya Manchester United obui ambagoli entangani yenyo stiguno mosali Mason Mount oibo igoreka neko ira na sinjira cha choko nyonsi egati ya bosali banda ba yaba kortese ko sikio kia Manchester United sekimeno kili tukoli Jumamosi ase kambi klabu ya Arsenal nigo klabu ekyo Kenya to kolibia maiga yoko nyoro bui chigoli bere ase bosa chinga kibali komyo kali amane timu ne ya West Ham sekimeno kili liga nense ya Bongereza kulende zikoli na club ya Arsenal maiga yeke menne kia bosali baba bangi banyare konyora chingoma ase club ekyo zikoli mosali na Declan Rice na nyarte konyora ko mase kimeno kili tukeli Jumamosi chinga kiboy gomo gosali Martin Odegaard are kanete konyora ko maboy gase kimenne kili tukeli Jumamosi maiga yoko gosali wa bube ane mono libukali aliko no mogosali Subamindi kulende mbanya to konyora mwali buli tuko chi point jonsato na ngolenginga bono ase mobaro no mochoko bwa bosali bwa chingoma se club ya Arsenal ningo gandete komente kana kera gimna bukonya gokia chinga kino nyana bo aba gosali bande barrekante ko bere isi kumno mogosali nere no ni madweke igati aba gosali banda bange bwa chingo maseke kombe ese club ekyo ya Arsenal oisikuli na timu ya Arsenal ne bamaga yoko nyoro bwibike ditukule Jumamosi timu ya West Ham tera ba fomu buya na oko yekonda chikuli bere korrekana nga timu ya Arsenal bado ni sere oisikuligeria sekimene kine abagandete kora ligi oisikuligeria nga timu ya West Ham ne timba wente kwa kachikoli chinyinge na oisikuligeria ne timu yenige ya bede bwate season yetalingi ya ase ligi yenense ya Bongereza tokoro to so se club kia Nottingham Forest maiga yoko gomero mobene yoko yegede timu ya Nottingham Forest umwegere mone be club ekyo ange postugu yoko bero mwegere be club ya tada masa matoka maiga na ende bado liberali angere ko bali tindi kabisa se club ekya Nottingham Forest enyorenga maiga yoko ikorwa litkolia la misi amane club kia Midtjylland ase ekemeno ke ligi ya Europa League abatuteri abange be club kia Nottingham Forest barekanete korobekana isiko ya club ekyo ba gote bango mwegere tigasoke usinyu kora club ekyo
ekilabu ekio kia Nottingham Forest bwengo kia mobuto moigeria mwane bekilabu ekio omoigeria Nuno Espirito Santo ikamobutemeremo oyima ga yaso ta kilabu kia West Ham ngorenginga bono maiga yo wasakura kilabu kia West Ham na komwali baga omoigeria anke poste ku ikraboni gati ndo chibi ebimina na tarabwa kamino ne kamo asai koru mineno bi asimina bere gatenete club ekio bi tano na kemo niko ai koru minno bine na kone makaribu mineno bibere iye koro kingam na bado oboteneri bwa yebore kanto ko banse to kumanyo chano no ruri lakini kolengana nere atebetenga kumira nare no boteneri club ekio kia Nottingham Forest bunenchire yamo yoko kora chingwana no boteneri obwiri koranga ngike bwenete go korekana go chibosiri ko konyi club ekio kori bi asimino bitikalite Wiligenensi ya Bongereza na nemo ukeweka asaga ya nyina club ekio isiki mnakia bumna international break kwa rege chukomera ni club ya Chelsea na ngorenginga club ya Chelsea ko sere ko mo pira muno kia osletia se keminegati ye club ekio mne club kia Liverpool bado club kia Nottingham Forest ikichu ikorwa na usikoli club ya Nottingham Forest negative rabu via kiro kokosana okoli via kole ndengo lenginga obuteneri buli kutakutwara ubwege n'umwegeria Nuno Espirito Santo sakerusite club keria na saga ikiria njaboneta bamwe chinga kini gati ali mwancho mategeria ndeta kwa kana Ligenensi ya Bongereza bosose club kia Manchester City na robado binto mbiri buya oise kuligeria omogoseri Rodrigo na nyartoro goma sekimeno kia yeke ikendi matukoma kigoma ya umwegeria mwana club ekio kia Manchester City mwegeri Pep Guardiola kwa tabuna omogoseri yo takwerna sinjera chia ye chiri alenga matuka mega yo konyororo goma na ende bona omogoseri yo goma ndo monyorta sekimeno bale kumnyokania mwana timu ya Brentford klabu ya Brentford sekimeno kia buigoro chinga ki babwete golia ya ma seposa egoli yenya stuwa mono mogosori Erling Haaland ase keminne kyoto korobto osemi ya Hispania na manga gandeta sekla ase Ligenensi ya Hispania chinga ki liga ya gandeta ko bwatanse klabu ya Barcelona sentune tanganikia kuletiwa ase liga ya Nensi ya Hispania chinga ki kiale kumnyokania mone timu chinde ose kumnyokania mone club ya Valencia toroche hebilabu ose club ya konyoro keboko gichugolinye ase mase kemino ke ligi ya La Liga Santander abuigoro oise kuligere kambi club kio ya club kia Barcelona chingo manchike kunete sana oise kuliguna mosere ya Lamine Yamal na wale sikuwa mosere Rafinha negative ose banda bangi barobo kosemerisana ojaseke kosike tangani timu hiyo ya Barcelona ekose la Ligenensi ya Hispania bwata chingo mase bono na nemono ugetika sekera be club kia Real Madrid ya sensemo yaje ngorenginga karokikia sabe club kia Real kia Barcelona kinyari wikurwa sekimenekyo na nemono kigende kora aigamega yogo chere club kia Villarreal chikol sato ase mase kimeno bago soli tukule Jumamosi tukarabo soli au mnomo bosoli nere Vinicius Junior ga kolubia sana sekimenekyo chinga ki boigo aroche kanta ko pamoto bundali sekebeneke mwancho moteke umurigeria bugata senikere de vuna inegati ali agende to korekana siko sori cheito se ikende yetete tumira nenkolengia litukule Jumatate ikego stretch kuligire minno biechin sech bina chigende to ko sori ase minno bigo kuligire bagase kombe ke World Cup ikati anda mange numero bali bopa saine chiko sori koleto nenche asore Geoffrey Ngongo tikantigera butumira lituko Jumatate ikigocha